Azul, azul, azul akked rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim, akken i tettwalim akk akkagi, ttferfireɣ, ttferfireɣ irkelli, ur wulfeɣ ara. Dɣa, awal n wass-agi ad t-id-yawi ubrid ɣer nekkni, amek i nettɛici, amek tikwal nxeddem leḥwayeǧ, nettendemmay deg-sent, tikwal ad neɛǧeb i medden, mi ur nettɛǧab ara i yiman-nneɣ. D annect-nni i d-neqqar, i wen-d-neqqar, neɣ i nhedder i nekkni kulli s umata, neqqar ilaq ad nexdem ayen i yeffɣen fell-aneɣ nekkni, mačči d ayen i yeffɣen i lɣaci, ula d ayen i yeɛnan, ula d ayen yellan di ṣṣura-nneɣ. Akka, tura, awal-agi yewwi-d ubrid ɣef leɛyun. Leɛyun-agi, xedmeɣ-tent iḍelli. Yeɛni, tin i tent-id-ixedmen, she did a great job, well done. Lameɛna, yakk timdukal-iw dagi, mi d-mmugrent, mi ruḥeɣ tiymatin, mi ruḥeɣ ar lakul, nnant-iyi-d: "Kahina, lhant timi-inem, rrant fell-am." Mi nekkini, nekki tecba-yi-d Rebbi ttferfireɣ, tecba-yi-d Rebbi, axaṭer mačči akka i tt-ttṛasiɣ nekkini, d nekk i iḍelmen yeɛni dagi, mačči d nettat, xaṭer nettat, honestly, she did amazing job. Hatah, même, isem-is tura, même mi tetqusa, mi texdem, vraiment ad teṭṭef waḥed 4 hours i wakken ad texdem annect-agi, xaṭer ɣer gar lqis, leɛyun, ad tqis, ad tdisini, wa, wa, wa. Mi nekkini di le moment-nni, voilà, c'est ça, ilaq nekkni s leɛbad ad nɛiwed, ilaq nekkni s leɛbad, surtout ma yella ka ad txellṣeḍ neɣ ad txedmeḍ lḥaǧa s yidrimen-im, ilaq ad teṭṭfeḍ lweqt, ladɣa ayen yeɛnan irkelli udem, ayen yeɛnan taksumt, ayen yeɛnan, yewɛer mliḥ mliḥ, xaṭer d le tattoo, ça veut dire ur yettekkes ara, yeqqim 3 snin, 4 snin. Ẓriɣ ara daɣen même le produit, ilaq ad textireḍ le produit yelhan. Umbeɛd dikint di le moment-nni, ur ẓriɣ ara, ur contrôliɣ ara iman-iw, walaɣ mi tettrasi, zmireɣ ad waliɣ mliḥ, ur ẓriɣ ara amek. Nniɣ-as, aha, ad ṭṭfeɣ la chance-agi, pourquoi pas. Ayɣer xaṭi, leɛmer xdimeɣ akkagi timiwin-iw, leɛyun-iw, i leɛmer texdimeɣ akkagi leɛyun-iw. Nniɣ-as ad triskiɣ cwiya. Ubeɛd deg mi texdem irkelli, bien sûr, qerriḥ cwiya, mačči aṭas. Nekkini aksum-iw, même nettat tenna-d aksum-im yelha, xaṭer ur tejriḥent ara, ulac zeɛma idammen neɣ lḥaǧa. Umbeɛd deg mi d-uɣaleɣ s axxam, ma walaɣ iman-iw ccɣel ur walfeɣ ara, ttwaliɣ iman-iw akkagi, u daɣen ssulitent, c'est vrai, axaṭer nekkini timi-inu ad trasiɣ dagi, ilaq ad ruḥent akkagi, bezzaf i ulint dagi, ilaq dagi ad ṣubbent, bien sûr, yezmer lḥal, yezmer lḥal, ilaq-iyi ad rǧuɣ waḥed 4 smanat, 5 smanat, ccher, ur ẓriɣ ara. Umbeɛd yezmer lḥal ad t-kkseɣ, xaṭer daɣen ad yili umeṣruf iman-iw ur yi-d-yeɛǧiben ara. Mačči zeɛma d axeddim i texdem nettat, xaṭer axeddim-is d axeddim yelhan. So, I highly recommend this lady to do your eyebrow done. If anyone interested, you can just comment down below and I will give you her details. Yeɛni, i wigad ara yebɣun, wigad i yellan, yeɛni, di England, di West Midland, anda i iqerben, tzemremt, yeɛni, ad d-tarumt ddaw tedwilt-agi. C'est vrai, texdem amazing job. Tura gar-iyi d yiman-iw, ma yella ka iɛǧeb-iyi yiman-iw akkagi, ad t-ǧǧeɣ, neɣ ma zemreɣ ad t-kkseɣ. Ad anfeɣ ciṭuḥ i wakken ad t-walfeɣ cwiya, ẓriɣ ara ad walfeɣ, ad rǧuɣ ccher, par exemple, yezmer lḥal ahat ad neqsent dagi, surtout, surtout, surtout dagi, ad neqsent cwiya. Yeɛni ulac ad gezmeɣ ccuca. Yeɛni ulac ad gezmeɣ ccuca. Am akka tettwalim, nniɣ-as taṣebḥit n wass-agi ad xedmeɣ la vidéo i wakken kan ad nẓer nekkni s liman-nneɣ belli ay ama nexdem lḥaǧa-nni, yeɛni, nettuɣal ar deffir, surtout, surtout di leḥwayeǧ-agi, a tigad ara iruḥen, yeɛni, ad xedment cci-agi. Trasimt iman-nkent, Xaṭer mačči d ugur n win akken i t-id-ixedmen, d ugur-nneɣ nekkni ma yella ka ur nexdim ara amek i t-nebɣa. Ilaq ad neṭṭef cwiya di lweqt-nneɣ, mačči kan deg waṭas n leḥwayeǧ, ama d ajebbub, ama aṭas n leḥwayeǧ, ilaq ad neṭṭef cwiya n lweqt, mačči ala xaṭer ma nruḥ ar walbeɛḍ ad d-yexdem lḥaǧa-nni, xas s yidrimen-nneɣ, ilaq ad neṭṭef lweqt i wakken ad nexdem lḥaǧa i ɣ-iɛeǧben, xaṭer nxelleṣ akka. Deg wannect-agi, bɣiɣ yeɛni tavidyut-agi ad testenfeɛ deg waṭas deg-neɣ, i wigad i yettsetḥin, par exemple, neɣ wigad ccɣel ad d-inin, ccɣel ad hedren lehdur, ad s-inin, ok, nekkni akka, nekkni akka, umbeɛd mi wwḍen ar dinna ur xeddmen ara. Tḍerru-yaɣ-d akk tagi, xaṭer nekkini, ccɣel wit mi tettrasi, ǧeɛleɣ, xaṭer d axeddim, ad teṭṭef waḥed ssaɛa deg utrasi, imagine. Ṣafi, nekkini, imi walaɣ teṭṭef ssaɛa deg utrasi-nni, ur bɣiɣ ara ad s-iniɣ ad teṭṭef-asi, ad s-iniɣ arǧu ad t-trasiɣ nekkini, quand même texdem teɛteb ɣef lḥaǧa-nni. Mbeɛd dikint, ur ẓriɣ ara de toute façon ad xedmeɣ la vidéo, xaṭer yellan di tfilmiɣ cwiya, ok, filmiɣ-d cwiya, c'est pour ça, ccɣel ssaɛa-agi d atrasi, imagine, rnu ssaɛa nniḍen, ẓriɣ ara, vraiment teṭṭef waḥed 4 swayeɛ-agi. Yeɛni si 11, bon, 11:30 akkenni, almi qrib 3. Ṣafi, annect-agi irkelli, xaṭer swa d leḥya, neɣ swa neqqar-as, ok, nettxemmim i wiyaḍ nniḍen, netta-nni xaṭi, xas ur m-teɛǧib ara lḥaǧa, tzemreḍ ad txellṣeḍ, tzemreḍ ad txellṣeḍ, par exemple, leɛtab-is, yif-it ad txellṣeḍ leɛtab-nni, nnefṣ-nni n leɛtab-nni i teɛteb akkenni, wala ad tjeggḥeḍ lḥaǧa, ladɣa ma yella ka d taksumt, ladɣa ma yella ka d lḥaǧa akka ur d-tekksen ara ad iɛeṭṭel, neɣ xas ad tekkes, ilaq ad tṣerfeḍ fell-as i wakken ad tekkes daɣen. Xaṭer d waṭas i yettruḥun di leɣlaḍ, xaṭer muqleɣ di l'internet, wigad i yendemmen, akka am nekkini, ndemmeɣ ur ndimeɣ ara, d awalef ur t-walfeɣ ara, xaṭer s kra n wigad i yi-walin, ur ttɛeqqalen ara belli xedmeɣ leɛyun, mais mi ara d-aẓen akkagi ar ɣur-i, ccɣel ttqiddin, kkseɣ-tt, tukksa i tt-kkseɣ, qeɛdeɣ-tt i lkul, axaṭer c'est naturel. La vérité, tettbin-d as-tiniḍ naturel, texdem, c'est juste imi kan i tettsuli, imi kan ur t-walfeɣ ara nekkini, aql-i xeddmeɣ akk akkagi, xaṭer tecba-yi-d Rebbi ttferfireɣ. Yeɛni ad fakeɣ kan dagi tadwilt-agi, ssarameɣ deg-wen daɣen, même kunwi imsefliden-iw, bɣiɣ ad d-tarum, ad d-tefkem ṛṛay-nwen di tedwilt-agi, ddaw tedwilt-agi, inwet-d d acu, amek i tettwalim, amek i tettwalim timmi-inu meqbel, amek i tettwalim tura akkagi. Ad waliɣ, amek awen-d-nniɣ, ur t-walfeɣ ara, yezmer lḥal ad t-kkseɣ, yezmer lḥal ad t-ǧǧeɣ. Akka. Xaṭer d lemwalfa, am akka d-nniɣ, yernu ccɣel-agi d-qqareɣ akkagi, ur d-nhedder ara d acu nebɣa, tikwal ḍerrunt-d akkagi, mkul tama, mačči kan deg ucebbub neɣ di ṣṣura neɣ même di lecɣal nniḍen, par exemple, ad yebɣu bnadem ad d-yenṭeq, ad d-yini lḥaǧa, yettxemmim i wayeḍ nniḍen, axaṭer ur yebɣi ara ad t-iḍur, neɣ ur yebɣi ara ad, isem-is tura, ad t-yesɛetteb di ccɣel-nni, neɣ ilaq ad nekkes akk annect-agi, ilaq mkul yiwen kan, ilaq ad ixemmem d acu i yeffɣen fell-as. Am akken d-nniɣ, yif-it ad ixelleṣ leɛtab deg yiwen, wala ad yessexṣer leḥwayeǧ, ladɣa ma yella ka ad d-itekka akkagi ɣer ṣṣura, xaṭer idrimen ttuɣalen-d, mais lḥaǧa yellan deg-neɣ nekkni, yewɛer ciṭuḥ i wakken ad tt-id-yerr bnadem am akken tella. Ssarameɣ tadwilt i ken-iɛeǧben, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ur ttaẓayeɣ ara fell-awen. Ma ulac uɣilif, suzrut tidwilin-agi d-xeddmeɣ akkagi i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat ad xedmeɣ. Ma ulac uɣilif, isem-is tura, ilaq ad txedmem les likes s waṭas, kra n wigad ara iwalin la vidéo-agi, xedmut les likes d les j'aime, yeɛni d leḥmala. Arwet-d daɣen ṛṛay-nwen, ayɣer xaṭi, d waṭas n les vidéos i d-iteddun, d waṭas n lecɣal i d-iteddun. d waṭas n tifɣiwin daɣen i d-iteddun, yeɛni iliwet yid-i, aql-i tura kunwi d tawacult-inu, fkut-aɣ-d kan cwiya n wafud i wakken kan ad nexdem d waṭas n leḥwayeǧ. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas i kunwi i d-yettabaɛen, tanemmirt-nwen akken ma tellam, tanemmirt daɣen ad d-iniɣ i wigad i d-yernan d imaynuten, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, i wigad daɣen ara d-yernun d imaynuten, ad wen-d-iniɣ kan ɛefsut ɣef tqeffilt, ad s-tafem ddaw tedwilt-agi d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as. Akken mkul mi ara d-xedmeɣ tidwilin, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Tanemmirt aṭas, aṭas, qqimet di lehna.